Tēnā rawa atu koutou. Ana hai te whai tonu ahau i te ira kōrero i whakatakotonia nei nā i mua mō te reo. Ana ko tāku i tēnei rā, ana hai te hoki ahau ki te whakaaturana e kīia nei nā ko te paepae. Ana ka kōrero ahau mō ētahi mea mai i reira karekau i meatia ai e au i mua. Ana ko wēnā ko Te Mātāwai. E tika ana kia wānanahia Te Mātāwai nā te mea kia whakaaronia a Ngahiwi Apanui me wāna anō nā kōrero i te paepae. Karekau he kōrero nui mō Te Mātāwai engari ko tēnei te maru me kī mō te taura whiri i te reo i tēnei wā. Nā reira, kia haere ai Te Taura Whiri i tētahi arona e tika ana kia āta mōhiotia te arona whānui o Te Mātāwai. Ana, ko tētahi anō nā mea karekau i āta wānanahia pea i mua ko te whakaaro mō te mea e kīia nei nā ko te compulsion i roto tonu i nā kura mā ngā tāngata e whai i te reo Māori. E tā, ko tētahi o ngā raruraru ko tā Paora Moon, ana kei te pirani ia mā te kāwanatanga e hakatū ture kia mōhio ai ngā tāngata i te reo Māori i mua i te uruhana mai ki ngā tūranga mahi o te kāwanatanga. Ana kia kitea ai te whenua, e kore e kore ka whai mai nā kura i tenaka nei nā whakaaro, ka mea tēnā poari, tēnā rānei o tēnā kura tēnā e tika ana mā te katoa e whai i te reo, ana koinei tāku. Ana, huna anō i wenaka nei nā mea, e tika ana māku e nuku ki tētahi ira kōrero i runa i te tīhauhau, i runa i te Twitter nā. Ko tēnā, ko tā Te Jeanette King mō tā Pāora. Koinei tētahi mea pai ki ahau ina hoki kua whakatakotonia ētahi huarahi whakaaro hou. Ana ai te whakaaro ahau mō tā Jeanette King mō Leanne Hinton. Ana ko te Leanne Hinton nā kei te mea atu ia e tika ana kia whakaaronia te reo Māori hai reo tuatahi pea i roto tonu i ngā reo taketake o te ao e tika ana kia whakaaronia te reo Māori i te tihi me ētahi atu reo mai i Amerika, mai i Āwherika, mai i hea rānei, i raro i a te reo Māori. Mō ngā whakaritenga e tika ana kia whakarite ai wētahi reo takitaki ki te tauira e kitea nei nā i te reo Māori. Ana, koinā te huarahi ranahau me kī e whāingia nei nā e Jeanette King. Rātahi ko Leanne Hinton rātou ko te nuinga o nā tāngata i tēnā rohe ranahau, te rohe ranahau e kīia nei nā ko Indigenous Language Revival. Hai te pai tēnā, koinā tēnā, ko tēnā tēnā. Engari, e ai ki a Jeanette King, he hapa, he flaw i ro tonu i tā Pāora Muna. Ko tēnā, ko te mea e metia nei nā ki ahau, te mea e kōreronia nei nā ki ahau no iho nei nā, ko tā te Pāora, tā te Paul Moon nā, ana kai te whai ia i te tauira o te reo o Inarani, o te reo i kīia nei nā ko English, ana ko tēnā te whakaritena i waenganui tonu i nā reo o rua, nā reo e rua, kei te whakaaro a Paora mō Māori me te reo o Inarani, te reo Māori me te reo o Inarani. Ana, ki ahau no iho nei nā e tā. Kare au i te tino mōhio he aha te huarahi pai i konei ki. Ki ahau no iho nei nā, kei te pai tā te Paul Moon nā, ana ki a pirani ai a, a, a Paora. kia whakarite ai te reo Māori ki te reo Pākehā, ki te reo o Inarani, e tama, ko tēnā tāna. Ana ki a Pirani a Leanne Hinton mā ki te whai i te whakaritenga me kī o Navajo ki te reo Māori. Ana ko tēnā tēnā. Engari, e tika ana ki a whakatakotonia nei nā te pātai, kai hea nā hua? Kai hea nā hua? Ana ki ahau nō iho nei nā, ana kai te rakuraku au i tōku anō nei nā mahuna mō tā Leanne Hinton, nā te mea kai te pai mēnā ka kitea te reo Māori hai te tihi o te ao o nā reo taketake. He aha te hua o tēnā mō te reo Māori? He aha te pai o tēnā? Ana kia whakaaronia tā te Paora Moon, e tama, tērā pea he hua i te, i te whakaritenga ki, o te reo Māori ki te, ki te reo Pākehā. Ki ahau nō iho nei nā e tika ana kia āta whakaaronia wā te, te Moon mō te reo o Inarani, he, he tāniwha pea te, te, te reo Inarani mō nā reo takitaki, ina hoki ka kainia nā reo takitaki e nā reo whēnā i a, i te reo o Inarani. Kei te whai a Paul Moon i a Nature me ētahi atu kairangahau me kī mō, mō tēnā. Ki ahau nō iho nei nā, e rua nā huarahi, ana, kia, he mea pai kia hīkoinia nā huarahi e rua. Ana, kia whakaaronia ētahi mea, karekau a Jeanette King e kōrero ana mō te kōhanga reo, karekau a Paul Moon hoki, kare, kare ia e kōrero ana mō te, te kōhanga reo. Ana ki ahau noa iho nei nā, tērā pea e tika ana kia āta wānanahia te, te kōhanga reo. Kei te kōrero a, a Paora Moon mō te kōhanga reo, engari kei te tautoko ia i te kōhanga reo ahakoa te hekena o te kōhanga reo. E tama mā, e tika ana kia āta wānanahia tēnā ki ahau, nā te mea nā te aha te hekena. Ko tēnā tētahi mea. Ana, hai te whakaaro hoki ahau mō ētahi mea whēnā rā i te, te, te tipurana o te whakaaro mō te motu, te mea e kīia nei nā ko nationalism mai i me kī i te wā o tā Sin, Keith Sinclair, e tā, mai i tēnaka nei nā wā me kī 60 tau mai rā anō, 70 mai rā anō, kua tipu te whakaaro o, o, o Aotearoa, New Zealand, e tama mā, he mea pai i wētahi ahuarana tēnā, engari i waenganui tonu o tēnā, kua tupu ake hoki te, te whakaaro mō te reo Māori hai taonga o, o tēnei motu. He rahi kē nā tirohana ki tēnā whakaaro. Ki ahau nō iho nei nā ko te reo, ko te reo. Ko tēnei te reo o te Moana Nui a Kiwa, mai i a Rapanui ki Tahiti, i a Tahiti, ki a Rarotonga, i a Rarotonga ki koneki, e tama mā. Ki Hawaii hoki. Ko tēnei tētahi, te, ko tēnei nei nā reo, koinei tētahi te reo e kōreronia nei nā, e au ināia tonu rawa atu nei nā, ana, ko tēnei tētahi āhua o te reo o te rāwhiti o te Moananui-a-Kiwa. Ko tēnā tēnā. Kāore i te pai kia herea te reo ki tēnā mauna, tēnā awa, tēnā moutere, kia hei te pai tēnā mēnā ka kōrero te tangata mō tēnā whānau, tēnā iwi, tēnā hapū, hei te pai tēnā. Engari kia kōrero ai tātou mō te reo, e tā, kei te nuku te reo, e, ana, kei runa i te ipurangi te reo, e tā, e, ko, ko, ko tēnei tētahi mea nunui e tika ana kia whāia te reo, me wōna anō nā nukuhana. E tika ana hoki kia whakaaronia wētahi o wā Hinton nā, wētahi o wā King, o wā Jeanette King. Hai mea whakaoti i tēnei kōrero, kei te pai, kei te pai tā Jeanette King i runa anō i nā āhua ranahau o nā mea, nā, nā kairanahau i ro tonu i te rohe whakaaro o, o, o nā whare wānana o Aotearoa. NRD, ko tā te Paora Moon, ana kei te tū ake ia i, i, i tēnā. Ki ahau, e tika ana kia āta wānanihia wā, wā Jeanette King, engari e tika ana hoki kia āta wānanihia wā Paul Moon. Kia hoki ai ahau ki a Te Paepae, e tā, e tika ana kia whaia ai wētahi o nā ira kōrero mai i te whakaaturana i kīia nei nā ko Te Paepae, nā te mea kia nukunuku ai tātou i a Te Paepae ki wā King, wā Moon, wā tēnā, tēnā, tērā pea ka kitea ētahi whakautu ki wētahi pātai. Ana, e tika ana māku hai te wā kōrero e whai nei, ā tērā wiki pea ka whakatū ahau i tēnaka nei nā kōrero, e tika ana kia whāia tonutia tēnei. Ana, ko Piriki tēnei mihi atu, tēnā koutou.